kevang nangkok, ba kacheklang nangkok. Neli ason kacheklang nangji abangphu kali, puvoiphit seta neli kacheklang nangkok lapen paklang nangkok alam aputhak. Neli ning keduk lapen neli ning ke-oi lapen neli ning kekang thektik si neli kedo. Kopi apotlo ma pulo tangte, ningkan 2011 aningkan nelitum UPDS asong atum sorkar pen lamdon chetoklo. Halabangso along lamdon chetokdet pen pini arni an tame ex UPDS Welfare Society pu a president a secretary atum do. Labangso angbong pen chuning kedamtang MAC election aphrang aphrang abang, labangso ex UPDS Welfare Society pu labangso alongle, labangso office alanglitum bang kethom phli ba bang pho throk chelang pen amatsi labangso alongle jordetlo. Lasi labangso alongle kejor lake lamso kali pusi neli pudam. Kopi apotlo ma pulo tangte, ha KNV lapen KPF pen Karbi akhei aphan chesong nang, Karbi akemang aputhak kangchir kalang-it aputhak labangso Hemprek aputhak chesong nang pusi KNV pen KPF amahang nangpathek. Labangso amahang nangpathekdet pen aphi UPDS asong nangdolo. Halabangso ahut ke nelitum aphan ke hele mukang om pensi nelitum seme tanglo. Labangso seme ketang abang ke thi tame reng tame Karbi akhei apharman si nelitum thipo rengpo pusi nelitum seme tang. Alanglitum nelitum aphan seme tang nangji pusi alanglitum ahukum ateng pensi nelitum seme tang. Seta non aphi abang ke halabang nelitum akachesong angthek, ilitum emek hini pen ketheklong lor pu ke, la longle asapso labangso alongle anat. Ahoklo MoS pen kisuman a development amukha chetoklo. Halabangso development ahormu ke ningkan hini kethom lo pulo tangte dak tovar le kaprek kaprek atovar le bonai pu seta labangso tovar tame ningkan hini kethom lo pute vakji. Lapen dak thedung thedung ahem, bahari bahari ahem chardon le alanglitum kim pu seta ningkan phokep throkep aphi lote labangso ahem tame ruji. Seta labangso alongle abang ke, lake sining pirthe rure te ke labangso alongle abang ke doji apotlo. Seta non labang alanglitum labangso alongle kejor adet aputhak abang ke neli ahin pen, neli tame kachinidun nangji adaito dovek lapen a-right do labangso alongle aputhak ke. Alanglitum bang pho throk ahum purti kali lake. Athe alongle amen seta ladak lasonsi toklo Karbi National Trust pusi ketok. Apotsi alanglitum lake Karbi National Trust pulote, ahut isi UPDS atum kachesong ahut, ongdung Karbi akhei atok ano kedo, Karbi pu atum an abang ke komatne atum lang ejoi nangpidunlo, mane atum poisa tangka nangpidunlo, komatne atum labangso asong ajoine pen nangthi nangjangdun abang dolo, phatek nangjangdun abang dolo, lason athaksi kaprek kaprek akesung lapen kaprek kaprek pen nangcherapdun atum angsen. Lasi non abang ke lake ex UPDS Welfare Society alongle le kachojor kali pusi ilitum abang ke hok nangkokpo, lapen ili pen abang ke hokdet. Athe lake Karbi akhei aphansi kachojorlo pusi isi angthek klangdaklo kadak abangsi. Lasi nelitum asong atum aphan ko-an one ba Karbi akhei atum aphan ko-an ne Hemprek aputhak netum nangchesong pipo pu hak kejut abang ke avive si nelitum aphan tovar nangjaponlo. Labangso tovar nangjapon non kejut abang ke longle nangjorpidet. Labangso longle kejor abang ke bang kethom phli officer do. Neli amen pinpur nangkokpo, aphrang UPDS amaiphu Longsodar Singnar, lapen ako dothulang Mohon Kathar, lapen Dohon Rongpi, lapen lason athaksi non office along kacharibom Bamon Timung, lapen Imsing, lapen office secretary do, lapen general secretary do, alanglitum bang throksi nerkep chelang pensi labangso alongle jordet. Lasi UPDS atum lamdon chetokdet pen 2021 chuning si alongle jorlo apot 21 labangso angbong 11 pen 21 laso dak batai ko-an lone meeting dolo. Meeting do seta papa pen preng do puke alanglitum kelet kelat adingjeje. Lapen adunthu abang ke papa pensi alanglitum election pathulo. Papa pensi alanglitum tangka maha bang along ramlo. Tangte papa pen bang throk kethurdun UPDS atum do. Bang throk angbong pen bang kethom atum hailo. Kopi apotsi alanglitum tutedetlo labangso apreng? Neli kipu abang ke kopi apotsi tutedetlo? Alanglitum crore isi ne crore hini ne ko-an ne preng do seta pini labangso papa pen bang kethom non MP tame dolang. Surjya Rongphar seta pini medical EM dolang. Lapen kedamtang Kangjang Terang seta alangli deputy chairman council along dolang. Alanglitum kopi apotsi tutedetlo? Labangso alongle kopi apotsi kejor nangpo? Lasi labangso alongle kejor ke totally si illegal si alanglitum keklem binong, lake preng arvo do puke alanglitum kekoi thap. Lapusi labangso aputhak alanglitum bang pho throk, bang throksi nerkep chelang pensi alanglitum longle jordetlo, alanglitum cho panglimdetlo. Lasi labangso alongle kejor aputhak abangke mane kaprek kaprek atum le kachinidun chot nangji kali. Neli tame kachinidun nangji abangphu do. Lapen alangli neliphan, neli chairman aphan pulo, lapen chairman alangliphan nangthaklo. Preng arvo dokok, jo padap nelitum aphan police army atum nelitum aphan nangpedo soyolo. Amatsi nelitum non amat pini penap abangke nelitum akaprek laso apreng itui aphan akaprek atovar nelitum chechar chedetlo, la anatlo pusi pu. Ante labangso alongle kejor nangji aphan abangke alanglitum bang kethom phli le la chairman aphan akesung along bang kethom phli atum le kapejok nangji adai to chot kali. Neli mek avedet seta laso chairman kesung peme pulote, song apharman song yone pensi kesung pulote neli tame kapejokdun nangji a-right do. Seta neliphan kopi apotlo nangthanthedet. Nonke nelitum abirta kelong abangke labangso poisa abangke komane ase chopethe haihai abang aphanlo pute 10,000 pilok, komane abang aning chopithilo pute 500 pilok, 10,000 pilok, 20,000 pilok, lason abirta si neli kelong. Lasi lason abang kalidet nangji labangso pulotangte kopi apotsi alanglitum laso atangka kipilo? Kopi apotsi halatum aphan laso 30,000 kopi apotsi alangtum alanglitum aphan kipilo? Nephan nangpisung krung nangpo ya ne tong alanglitum tangka kipi ma? Pulotangte lake kechokche peme si alanglitum ne pap dokok, ne dai dokok si tangka pen kenamlo pusi ilitum rat atum abangke munchi nangkok-i lapen honthe dam nangkokpo. Alangli apap ave, adai ave pute bang aphan pen poisa angho ke bang-i akam ave mati. Lake ameiphu, ex UPDS ameiphu Longsodar alangli methang amatsi nelinglo ningjedak. Amuk Dhoni Terang aphan tame lakh 5 tangka netum pilo pusi. Kopi apot arnisi lakh 5 tangka kopilo pulo alangli? Alangli personal alanglitum akam keklem ba kerap kechohang halabang le belek. Seta labangso alongle chojordet ase chopethedunlo Dhoni abang ta, amatsi alangliphan tangka kipi. Lasi kopi ajoine si alangliphan tangka kipilo? Neli abang alangliphan number 1, hala Longsodar aphan arju nangkok. Lapen alangli abang ako nelitum aphan nangputhulo, labangso alongle aputhak kopisi nangtum nangka-audit-dun are nangji mati ko pusi. Are, alangli Longsodar lapen Mohon Kathar, Dhon Rongpi, Bamon, M Singh atum hum purti kali lake. Haladak ke neli ta neli vi do. Lapen Karbi akhei pu atum an ke haladak ke avi dodun-etlo. Lasi lake ex UPDS alongle le kachojor kalilo, labang ke Karbi akhei aphansi kachojor isi angtheklo alanglitum. Lasi lapen labangso along abang ke non MP ta do, lapen hala Surjya Rongphar tame do, alanglitum banghini dolang kopi apotsi tutedetlo. Alanglitum ke UPDS atum aphan, a-cadre atum aphan alanglitum pithurdun nang, council along pedodun nang. Mo alanglitum dodunlo pulo tangte, ilitum akeduk kesung, song akeduk kesung, lapen ilitum jongjung akesung setame alangli nangrapponpo pu ning kethe dosi nelitum alanglitum aphan kaparjapdun mati. Non abang ke labangso alongle kachojor along ta alanglitum abang kacherap dokok. Dokok pu alam abang ke alanglitum jongsi khei aphan kachinghon do, labangso asong aphan kachinghon do pulo tangte labangso apreng alanglitum tudetji apot, pi apot tutedet ke. Lasi labang ke nelitum ning oipiklo, sodak pen neli alanglitum aphan pinremlo, sodak pen alanglitum aphan neli ning oipiklo, athema lapuson ilitum aphan, nelitum cadre atum aphan, nelitum aphan emek nangphunghet pen aphong aphong alanglitum kam keklem. Hemprek aputhak nelitum aphan nangthan peme, non akaprek atovar si nelitum aphan nangja. La nangjadet ta kali, non labangso alongle tame ako nangjor pithudet. Lasi alanglitum aphan ason abang ke Karbi akhei along hutur pusi ilitum hok pon akok. Athe kopi apotlo ma hutur pulo tangte, monit atum apharlo kachojor si alanglitum kam keklem. Non labangso alam arironglo, labangso alongle chojordet pen aihak atum non abang te kecheklang haihe, keso pusi pu, kachekrong, lason angse. Lapen phone lolo te, o neli sodet, tet un-e, ulai un-e, lason loksi neliphan nangthanthan. Dhon Rongpi ta labangso alongle chojordet pen pini arni anta Karbi Anglong nangcheklang haihe la. Lasi nelitum aphong aphong pulo, labangso alongle kachojordet aputhak M Singh atum, Jonota atum, Mohen atum, lapen Jewel atum kopi apotsi dokliplo? Halatum le nangchinidun ason athak. Netum cadres East West lapen NC Hills kedo, netum a-cadres atum dolang. Netum aphan ta klardak alam netum aphan nangthannon. Halatum chot le kachini nangji kali, nelitum ta kachini ajak a-right do ke. Nelitum aphan nangthannon. Netum aphan meeting nangpangrumnon. Nelitum aphong aphong chipulo, seta nangpangrumre. Kopi apotlo nangpangrumre re? Pulo tangte alanglitum kejor kanghu binongsi apap dokok apotsi nelitum aphan nangpaphedetlo. Aphong aphonglo neli kipu. Chairman aphanta pulo. Chairman abang kopisi neliphan athakthu, neli ahut isi acholom alam neli, penang hirilo aladak, la aphrang nelitum a defense secretary lo, Lengbat, lapen aphrang adun meiphu lo ke Aptiso, lapen Munthi Parsik, Ruby Teron, atum along ta neli chingkilo. Alanglitum abang ta neliphan nangpulo, netum ta laso aputhak media seta pilo, lapen netum chesong, chingki chethanlo pusi alanglitum pu. Seta chingki chethan pu seta alanglitum bang kethom phli si lata chingki chethan chok. Seta alanglitum ke ajakong do. Alanglitum gari motor ta do, a-ok apran ta mesen. Alanglitum hem pen tet plot si kadokave aphrang klem rapet akedar setum aphan an chepangrumsi itum alongle nangjor pidetlo komarli. Lasi kosonsi itum kechesong po ho pu. Nelitum aphan nangpangrumre. Lasi alanglitum aphan ta neli ningduk parpiklo, alanglitum pachu media kipi ta choklim kalilang. Party hini hala lamklar kachipi atum ta choklim kalilang. Neli ning samselang. Lapen alanglitum pulo jongsi preng arvo do pote hala Naga atum along keram atangka, halabangso tangka keramlo pulote ante pharo isi hini ili alakh asuri apotsi agreement do-i. Labangso agreement ta pini nelitum aphan nangpaklang-ikthe. Lapen court pen itum aphan aphong aphong summon nanglelo pusi alanglitum pulo. Labangso summon ta nelitum aphan nangpaklang-ikthe. Kopi apotlo nangpaklangkledet ke. Halabangso arni netum akesung lapu helo yo. Pu alanglitum rat along ba kedar setum along labangso alo nangchepaklang thek asonte. Lata isi atovar lo neli. Ta nangchepaklangkledet ke. Lasi non ke laheihui alo nangchepaklangji aphan ta apor lit-etlo non ke. Athe chiklo em soksi nerkep an le-etlo. Ningkan non ke parpo. Lasi alanglitum aphan ning oi parpiklo, lapen ning duk parpiklo alanglitum aphan neli ke. Non nangli akenangji pilo tangte. Non neli Alongle chevoi thusi. Non neli akenangji abang ke, labangso alongle. Non neli tame labangso UPDS along kachesongsi neli tame neli mek neli no avedetlo. Apotsi nelitum emek hini pen ketheklong lor ke la longle dengli me thekvetlo. Apotsi labangso alongle prapjin pen komatsi kenam abangphu ma alanglitum tangka chevoinon, labangso alongle jongsi prapjin angbong pen chevan thekthe pulo tangte neli ahin pen abang ke alanglitum aphan kopilo ma kepuji, neli ke kedamtang lasonsi pulo je, labangso alongle jongsi nanglitum chevan thekthe pute labangso ajoine pensi neli ke neli pran da, neli pran ok pran memedetlo apot labangso alongle alongsi neli methang masi neli ke suicide detji pusi neli ke pu lapen non ta alanglitum jongsi labangso alongle aputhak klardak neliphan nangthanthe lapen labangso alongle chelongle pulo tangte neli ke labangso alongle alongsi neli pran chipipo. Neli ke lahelo rat kalasi kechok kechokche abang ke Karbi Anglong arat atum le nang sainon, neli tong kechokche ma, kejor atum tong kechokche ma. La-an chot ta kalilang, MP akehai nelitum aphan nangkipu pilo, kedamtang sakuri ta nangpipo pu. Fourth grade sakuri medical nangpipo pu. Labangso sakuri a list tame, nelitum asar atum a list kurilo. Labangso list abang CM along ponlo, CM abang pulo, oh, MP aphan le pinon. MP nanglitum amonit lo apot alangli le labangso alam ke nangpachingki nang pusi. MP along ponlo, MP abang kipu ke labangso angbong pen a list nangtum select tha, amen select tha pusi pu. Labangso along alanglitum pulo, oh, netum ke select un-elo. Sob ta kephlakji amonit avelo, itum amonit angselo pusi kipu. MP abang kopisi hala aphrang a vice chairman aphan ke aptiso aphan kopisi kethak. Alangli abang lahaihui amonit atum komatsi UPDS along nangchesong un tha pu komatsi kehang mati ko. Alangtum aning hangsi nangkedun ke. Non apor sakuri nanghang, ela pu nanghang kopilo. Lasonsi kipu. Are Horen Sing Bey tame UPDS along le kedun kali. Neli tame UPDS along le kedun kali. Ongdung UPDS along kachesong abangpi abangphu an ke UPDS along le kedun kali. Karbi akhei akangchir akalang-it labangso pichun nang pu halabangso akemang alongsi netum nelitum kadokave ta kengkam kachijor do. Horen Bey tame lalo. Horen Bey tame hala tam, hala mati mothe UPDS pu ke isi kachesong achotai chot. Isi amen ke-irpon chot. Apotsi alangli tame lason kaningje abang ke neli ning oipiklo alangliphan, lasi labangson amonit aphan jongsi ilitum Karbi akhei along monit ba Karbi akhei akangchir akalang-it kapichun thekji pu amonit kalilo. Lason abang ke, lason alam kaningjedet abang ke, lason asong yapo abang ke Karbi akhei along pen prapjin pen terek nangpo pusi neli ahin pen abang ke jongdamlo lapen pachinilo. Labangso alongle kachojor aputhak lamklar kachipi ahut kaningje do, la ex UPDS Welfare Society a office ke along kaprek si la thikpo, mate alongle namthupo pusi alanglitum kachechak do, laso aputhak laso nanghin pen aputhak pilo. Tame neli tame arjulonglo lapen alongle nam pu Panbari nathu, pu la Selvi Didion pen phap pu arlo. Haladak alongle namlo. Halabangso alongle namlo lapen office tame hadak dolo. Halabangso office ke dak la town along nelitum cadres atum akar-i ke lahelo. Alanglitum officer atum akar-i abang ke alanglitum ke hem rit gari motor do. Diphu le vang tame konat hotel ma kedoji, ador keso hotel ma alanglitum kedoji aphan ajakong do. Seta nelitum cadres atum ke pini hala alanglitum kechokche pen ajok MoS chetokdet pen nelitum aphan chelong chenong ason nelitum aphan nanglupung. Mane atum ke pini rubber chuvaklo, mane atum harlong chothenglo, mane atum sangti chophurnanglo. Lasi non abang ke Nilip Rongkhang kedo cadres atum do. Alanglitum ason Diphu keso chevanpo. Lapen dak kaprek kaprek office akam setame ahut pen apor alanglitum vangpo. Dak kedo nangji ke hotel. Seta non nelitum office ke dak member hostel adung ama. Ladak lo pute gari suntuk lote gari bhara ta nangnelo, auto bhara ta nangnelo. Non abang ke hak kurane Anglong atok anam pinam doro biam kok pute Diphu pen hala dak kedam nangji aphan ke lapu kedamsi auto bhara 50 60 nangji. Anglo pulo tangte hadak pen kechevang tame lason athak 50 60 auto bhara nangji. Lasi halason adim abang ke nelitum abang ke ning ingsamse. Lapen ako halabangso adim along ta alanglitum office kangpu abang ke alanglitum namlo. Labangso office kangpu ta longle kejor atum detsi ingpu-ong. Ante alanglitum det kali mati labangso longle ahemphu ke. Nanglitum athai tha. Alanglitum det kali labangso longle ahemphu ke. Alanglitum det le ka-opening chinangji kali. Neli chininelo, chininelo dak Diphu dophrong atum leader pu kechekrong atum aphan an abirta pipe. Lengbat atum aphan abirta pipe, Munthi Parsik atum aphan ta, Ruby atum aphan ta, Ke-ap Tisso atum aphan ta, alanglitum aphan ta laso office kangpu hanghe. Kopi apotlo hanghedet ke. Alanglitum apap dokok pusi hanghedet. Lapen kedamtang aningkan ningkan ke MoS kachetok arni pu labangso a-celebrate setame bi, seta kedamtang aningkan pen ke alanglitum bibedet. Lasi alanglitum kechokche peme, labangso apreng arvo do puke alanglitum kekoi thap pensi alanglitum longle kachejor. Neli kipu abang ke. Labangso longle kachejor abang ke main a-culprit ke dak ke Dhon Rongpi. Dhon Rongpi si, ha, konat lone, Kohima pen labangso atangka keram dam pusi. Dhon Rongpi komatlo? Dhon Rongpi ke aphrang ex UPDS along a-finance secretary lo. Alanglisi main a-policy kedo. Lengbat Ingleng amat tame neliphan nangthanlo. Lengbat Ingleng along ta dam pusi pu. Labangso longle itum jordet nangkok pusi pu. Pu amat Lengbat rang pulo, lapu kali. Jongsi labangso longle jori jorje pu seta monit pangrum pensi chingvai nangji pusi. Munthi Parsik man man mane dolang halatum aphan birta si labangso longle ke pidam isa pidam nangji pusi. Alangli kethak abang ke kopilo. Kam avelo ko lahai Munthi Parsik aphan birta pi-nelo. Mothe nang pen ta ne mesen pu ne si nangphan ne nang birta chot pusi. Lasi lapuson pu ta alanglitum kejor kechonghu pusi nelitum pu nangkokpo. Lasi neli abang ke pule thotlo labangso longle aputhak. Alanglitum prapjin pen chevoi nangpo, poisa chevoi non, kodaksi kenam dam ma, chevoi non, lapen labangso longle kai ateng nelitum ladaksi dothot nangji. Ha konane nampi namdurpo abang nelitum ning hanghe. Halabangso nampi namdur along pulo tangte neli tame longthek. Kaprek kaprek atum tame longthek. Lason ke. Ko-an ma tangka kelong, ko-an ma kepedam, hang ahisap ave. Lapen lason athaksi, pini nelitum ning duk meme, nelitum amonit do, something pu do. Halabangso amonit pachu kedamtang aningkan 2022 si kechevoi la. Chevoi-ilo, ex UPDS atum ke pini dobom lang. O, ex UPDS atum dobom lang, dobom seta labangso amonit kithi along, hadak badu le chetongde. Ante nelitum ex UPDS a-president a-secretary ke bak ke, ilitum ahut isi klemrapet atum along, mo kesung keduk, ning oi ning duk ahut tame keso ke-un-e ahut setame, ilitum angbong pen tangka maha le ave seta, ining chepethe ra. Oi nang pusi, labangso office a-party ke kebibom ati. Lahai hui tame alanglitum chetongdunde. Lasi, neli ahin pen abang ke, kadokave Karbi Anglong along kedo-an UPDS along ke, ahut isi keklemdun an a-cadres aphan kachiningri kangtung abang ke, nanglitum setame, labangso alongle aputhak abang ke, nanglitum ta klardak, nanglitum ta chini nangji apotsi, nanglitum tame, longle kachejordet atum aphan, nanglitum tame arju nangpo pusi, neli abang ke kadokave a-cadres aphan ta pachini kangtung. Lapen lake UPDS alongle kali, Karbi National Trust pusi alongle apatta along ta ketok apotsi, Karbi Anglong along kedo-an a-Karbi akhei atum ke, labangso alongle aputhak kachinidun nangji adaito do. Ilitum Karbi atum methang adaito ba methang a-right kachinine ajoine si pini kaprek kaprek atum ilitum aphan nangdongthiplo. Ilitum aphan imek iphung chek pen kam klembom. Lasi ilitum emethang a-right ateng pen ilitum kengkam chior nangji pusi Karbi Anglong arat solangdo arat aphan ta neli chiningrilo lapen pachini ingtung. Labangso alongle kachelongji aphan ne ko-an inghongji? Neli labangso alongle kachelong nangji aphan abangke neli abang apor abang neli hothe. Hothe seta neli abang thihek pensi alanglitum aphan apor pilo. Thihek pen nini nithom angbong alanglitum labangso alongle aputhak abang. Alongle ma alanglitum kachevanji. Bate alanglitum labangso alongle kapedamjui aputhak klardak pen neli hem vang pensi alanglitum neliphan nangthan nangji. La jongsi nangthan dak thekthe, a-proof neliphan nangpaklang thekthe, lapen longle tame alanglitum kopilo ma kepuji, chelong thekthe pulo tangte, neli ahin pen emo pen pulo, labangso alongle ajoine pensi, labangso UPDS ajoine pensi, neli mek neli no avelo apot, labangso ajoine pensi neli pran chipi. Neli ke lake chisik dinglo lake. Lasi non alanglitum labangso alongle kachevoi phagi aphan ta alanglitum ajakong dolang. Alanglitum atovar dolang, kopi apot atovar dolang puke. Pini MP akehai si MP dobomlang. Surjya Rongphar si medical EM dolang. Alanglitum kam klem pen ra labangso apoisa kachevoi aphan alanglitum atovar do. Athe alanglitum pini ahem arit chepangtui, gari motor chenam seta alanglitum jongjung akhei adat pen kali. Karbi akhei atum atangka maha pensi alanglitum ahem arit chepaplang. Apotsi halabangso atangka tame alanglitum kachevoiji, crore 1 lone, crore 2 lone, ko-an kejor, ador ta nelitum chinidunde, laso atangka abang alanglitum prapjin pen chevoi nangpo si. Neli abangke. MP tame labangso aputhak abangke, laso alongle aputhak abangke kachevoi nangji aphan adaito dovek, lapen Surjya Rongphar tame dovek, alanglitum si, la non office along a-president Bamon Timung masi neliphan nangthanveklo, Surjya Rongphar, Dhon Rongpi, Mohon Kathar, lapen Longsodar Senat, alanglitum bangphli si labangso alongle kejor. Lapen agreement abangke, laso apatta along ke, men kedo ke halaso a-Bamon Timung apotsi alangli si ridak chipidunlo pusi neliphan nangthanlo. Lasi non a-president a-secretary atum tame isi thedung kechokche do. Neli kipu abangke. Latum aphan ta neli pu ingtung. Kopilo ma pu tangte, hala Longsodar atum le alanglitum aphan pudam pusita alanglitum ta kaningje atovar do. Alanglitum kaningje atovar kedo abangke, lake nanglitum der humpurti kali, neli der humpurti ta kali apot. Dak ilitum UPDS along kedo-an abangphu atum aphan ke birta apsi chingvai rapsar pensi pedam nangji sa pedam nangji. Ba laso alongle pedamdedet seta kosonsi labangso apreng itupo, labangso chingvai nangji pusi alangli kipudun nangji aron do. Seta pudundedet abangke alangli tame labangso along kacherap thetan pusi neli abangke pu nangkokpo. Labangso alongle komat abangphu aphansi kachojor? Labangso alongle ke kenamdun pu neli abirta kelong ateng ke non ilitum a-CEM, Doctor Tuliram Ronghang alangli si kenamdun pusi neli abirta long. Komantu ningkan lo laso alongle? Laso alongle ke chuninglo 2022. La MAC election aphrang aphrangsi laso alongle ke alanglitum kachojor. Pote dak ta isi honthe me. Halaso ahut BJP along Mohon Kathar ta ticket hang. Surjya ta Borjan pensi ticket longlo. Alanglitum election kapathu atangka aphan tong labangso policy ka-adopt ma pusi dak ta honthe meme po. Athe neli kedamtang 2022 December tarik 21 neli pharai pharai si hak Kheroni neli chairman along chetongdamlo. Chairman neliphan nangpulo, nanglitum aphan Surjya along nangponpo. Are, kedamtang labangso alongle aputhak neli pudunlo. Kedamtang labangso aputhak ingle nanglitum Surjya along MP along nelitum aphan nangpon thekthe. Non kopi ajoine si nangli nelitum aphan Surjya along nangponpo, EM along nangponpo. Nelitum nangdunji. Seta labangso alongle aputhak ke nelitum Surjya along nangdun thekthe. Alangli abang kamatha abangke Surjya along 23,000 bak atangka nanghangpipo, nelitum aphan nangron kraipo pusi matha. Neli hala le kenangji kali. Halabangso atangka le kenangji kali. Neli labangso atangka long longdunde pusita neli lapusi Arnam akanghon pen neli rengbomlo. Seta neli abangke labangso alongle ajoine si neli ok neli pran hinodun daklo apot laso alongle ke neli kechelongvek nangji pusi neli abangke alanglitum aphan jongthiplo. Jongsi alanglitum labangso aputhak prapjin pen, MP atum pen, lapen non Surjya Rongphar EM atum pen, labangso aputhak prapjin pen chingvaive, lapen longle kenam abangphu, CM akehai atum pen alanglitum labangso aputhak prapjin pen alanglitum chingvaive pulote, neli abangke labangso longle alongsi neli pran chipipo. Lake neli ke chesik ding. Lasi neli aphong aphong alanglitum aphan chiningrilo, neli ko-an lone adon adon neli mek checharche pen ta ongdung asar hem tame neli damlo, seta neliphan ahok klardak alam neliphan nangthan thek abang ave. Lapen ex UPDS MOS chetokdet pen setame ex UPDS atum tangka konatne pen kevan atangka ta nelitum long. Aihak atum nangthan, neliphan lakh 50 atangka ke four lane along pen ta van pu. Aihak atum nangthanlo lakh 15 van pu. Pu seta mo pen neli pulo something ithi ke hadak sanda pharo isi ta ledunde. Lapen neli ta keme khei ajoine si neli mek avelo ke, neli Diphu town angbong si neli hemlo. Seta badu ta neliphan nanghumri abang ave. Ante halahai tangka maha ke alanglitum jongjung atangka kali ke. Ex UPDS Welfare Society aphan bang kerap si kepipon ke. Alanglitum bang thom phli kechodet nangji or ave, aron ave. Kadokave dak kechodun nangji, sai edang vet non, kove ong vet non, ingti vet vet non, kelong nangji abangphutin ta right do. Lasi neli abang ke alanglitum aphan ning duk parpiklo, lapen alanglitum aphan neli sodak pensi pinremlo, lason abangphu along ke Karbi akhei along dim klongpek pere nangji pusi neli ke Karbi Anglong arat aphan ta neli pusi neli. Karbi, lake nelitum UPDS a-cadres aphan chole kachongthu ili. Karbi Anglong atok ano kedo arat atum aphan ta UPDS pu Horen Sing Bey kejapon asong ke Karbi akhei aphan ta thedung kachongthu do. Hemprek nangvanpipo pusi alanglitum seme ketang ke. Labangso seme seme langdang pemande. Non kacheplang thu abang ke Hemprek alam aphuthak, alangli MP longlok ta Hemprek alam aphuthak ta ithe ta ningjedun nangji. Ha komatne amonit aphan kasorsa, ha komatne amonit aphan kapinrem, lake MP a-ot kali. Ante neli thang kalidet abang le neli kachini, alangli inut MP, alangli inut kethek kere, manpeng do abang kopi apotsi alangli chininedetlo. Nelitum pini alangliphan kachetong damji aphan ta nelitum avarsai ave. Chetong dam masi longle. Gate masi nelitum aphan nangpupe. Te CM ke song amonit ta kalilo. Seta pini bang jok le dam seta alangli apor kachelong ahut pute oso kebi kethe aphan ta alangli lamthe the kachingki. Alangli kachingki phun. Seta alangli abang ke MP abang ke lapuson chingki ke. Ante halabangso nelitum song dorapet ahut alanglitum aphan ko-an one kanghon. Nelitum alanglitum aphan langroi keparam pen nelitum baji. Oh. Lapen nelitum aphan alanglitum aphan kechi-um apen nelitum si inghor pipon nangji, aphole phukok nelitum si inghor pipon nangji. Alangli barso kedo barpi do damat adung arai nelitum arjapdunji, la-an si nelitum aphan kachinghon, nelitum alanglitum aphan nelitum kachinghon. Halabangso le nelitum alangliphan inghonhedet pute pini halabangso arni alangli kopi akesung tong phopone. La-an nelitum kachipiduk pensi pini nelitum UPDS a-cadres aphan ke loban asamsi nelitum aphan nangpinchong. Thang amoi lo ave. Lapen nelitum a-cadres atum pini anuttin ta aningpung. Laso aphuthak longle kachijordet aphuthak ke neli chot kali, anuttin aningpung. Seta kopi apotsi aningpung seta rat athengno vang-ikthedetlo. Lapen Diphu vangphlut pen adon adon asar ahem dam thekthedetlo pulo tangte poisa tangka kave pen ajoine masi anuttin tame kachongdat angse pen masi hong nangtet thek vangvedet. Lasi anuttin tame a-sentiment kedo. Setame hong nangtet thekthedet ajoine abang ke Diphu vang-ikthedet, sar atum along dam-ikthedet ajoine ke tangka maha kave pen ajoksi vang-ikthedet. Neli kadokave kaprek kaprek a-cadres aphan ta neli, alanglitum neliphan birta nang-ap. Seta neli inglet, alanglitum le thekthedet masi neli ta thekthedetlo. Alam abang ke. Lasi nelitum meeting pedo nang puta nelitum aphong aphong, laso chairman aphan nelitum choningri chohanglo. Seta alangli abang ke nangtum le meeting aphan nang kali, nangtum komatlo pusi nelitum aphan arjurong. Lasi alangliphan neli sodak pen pinremlo. Longle kejor a-group atum aphan. Nangli men ke? Neli men abang ke Abhijit Hanse.